Na Ngāti Rākaipaaka, Ngāti Kahungunu, ngā whānau me ngā hoa pūmau i arahi mai i te taituara i a John Whaanga ki te puna mātauranga o Te Wānanga o Aotearoa. Ana i roto i tērā whakaaro. E haramai ana John me ngā tau e 25 i a ia e whakapeto ngoi ana mā te kāwanatanga mō ngāi Māori i ngā ratonga whānui, mai i te mātauranga me te hauora, tae atu hoki ki ngā mahi ā-hāpori. Ko ia te kaitohutohu matua o te Tahua Wānanga a Te Amorangi Mātauranga Matua. Tōku hiahia kia hīkina atu te nohonga o tō tātou nei iwi. Kia puāwai ai rātou i te ao hurihuri nei, kia mōhio ai rātou ko wai rātou, Kia taea e rātou ki te whakatutuki i ua rātou nei manako, i wā rātou nei hiahia. E tohu ana te pōhiri mō John i tētahi huarahi hou mō Te Wānanga o Aotearoa. Inā hoki koia te mema tuatahi o ngā tumu kua pōhiritia. Hei tā te taiurungi a Jim Mather, he maha ngā tangata i tono i te tūnga nei, engari nō John Te Māringanui, he nui noa ana pūkenga, wheako, waihoki tōna ngākau nui ki te kaupapa. I āta titiro mātou katoa ki a John, i āta whakaaro mātou katoa e pā ana tōna mahi mai te wā o tana mahi i te Kāreti o Te Aute, ko ia te, te tauira matua i reira. I muri mai i tēnā, i haere tonu, i haere tonu a John ki tana mahi mō te kāwanatanga me te ao mātauranga hoki. Tae noa ki tēnei wā, he mīharo rawa atu i tana mahi hoi, koira te pūtake o te karanga atu ki a ia ki te haramai ki Te Wānanga o Aotearoa. I pīrangi mai a ia ki tēnei tūranga nā te hītori o te wānanga, me tōna āwhero nui kia hikina ai te wānanga ki taumata kē atu. Harikoa ana hau kua tae mai hau ki roto i tēnei rōpū Māori, whakaaro Māori. Koia rā harikoa ana hau ki tae mai te rā nei. Harikoakoa ana a Jim i te kakenga ake o John i te waka, ka mutu kei te rikarika katoa ia i te haerenga mai o ngā tumu katoa. Ko John Whaanga te taituarā o Te Wānanga o Aotearoa. Ko ia te rangatira tuarua o tēnei taonga. Ko tana mahi rangatira ki te tautoko ngā tumu mātauranga, arā, te tumu akoranga me te tumu ratonga me te tumu ara mātauranga hoki. Nō reira, ko ia te tangata ki te arahi taua rōpū. Koia nei taku hihia kia pupū ake te moemoea, ā, kia anga whakamua, kia hīkoingia, kia taea e rātou ki ērā taumata o te hihia. Ina tae katoa mai te taumata whakahaere, takahi ai e ngā tumu te mata o te whenua, ki ngā rohe, ki te āta kite i ngā mahi e kawea nei e ngā ringa mākohakoha, ki te pānoni i te ao o ngā tauira mā te mātauranga. Tianga Nathan, mā Te Wānanga o Aotearoa.